Homola Nogoror moddhe ekkan dangor dhormo poriborton ebarot dega jaide. Hi goron onek manye, moddedi do ekkan jinis ecche de, birthday tarday ektal dangor guri palan manye. Of course, ejo song palan, siyen tara iye hissu do mui no hongor. Te ekkuno ekkan hi punyo chetona jakke de, dhormo chetona jakke de. Onek manye birthday tarday ole agede manye gecche balukko tenga horoj guri pai. Itto sa udumo hoi ekko dagile ba manujjon, som bondhu bandhob ei sei hoto hissu hebar debar gotte gotte ekke ekka iye manyor, hoi ekko manuj dagile balok hajar tenga horoj on. Te ekkuno hi dekkong mui moddedi ekkan poriborton. Oboidana ecche dorinei ba Oboidana Forest Monastery hiyongan arambo oye dorinei onek manye hi goron. Se birthday golle je onek tenga horoj on, hoto hissu aro hoto hissu hi gora pore. Seni no gurinei se tengaun dhormo hamotte ba ADFM-ot je ekkan dangor punyo por je or, ei yette pelande onek hissu. Se dhoronor onek manye bhante mor ecche bile birthday, mui birthday no palangor, mo tengaun tore dan gorim, bojor bahine jidukko tenga mui hoto hoito mot kine pore onek somoyot hoto hissu, ei dhoronor guri oneke goron. Te bile bhante ecche bile mo sitti sabor birthday, mui bile dangor gurinei no palangor, bana sitti sabor ek ekkan hini dong, bagi tengaun bile tore transfer guri dongor, hiyongo tengatte, edokke gurinei nana manye nijo potte, nijo mogotte, negotte, iyani transfer guri don more. Hittey? Ui dangor punyo haman ei hoyek so bojor song tigibatte je ekko punyo por ami hunir, siyani guribatte. Recently amar Doctor Buddhodon Babu pobor 70 bojoro birthday. Ta pobottuno ekkan hi punyo chetona jakke, New Year-ot jokke idu ecche ama sidu New Year-ot dibapput aro ta mama ecchon, dineng mok aro tara sitti sobo, bujunor ba darocche ai. Hoide, "Bhante, mui ebojor birthday onyo anyo ekkan noi, tore nineni birthday palem be," se hoda hor ta pobor, se dhoronor ekko puor chetona jakke de, bojor bahine de tara hoito dangor birthday palan. Te hi gocchon, ta pobor ekkan icche jakke de, more lonei loi, ashirbad lonei loi te birthday palibo. Te ingilli 8 tarigo sinne tar birthday elo, more phang gocchon Doctor Babu dagi, tara siyong tiyong dan gocchon, well wisher hoi ekko dagi dagai, andacche simple ek iye guri garai Mongol Sutro suni sanai. Bojor bahine je ta pobor ba birthday ei dhoronor iye palade je, hoda hoiso tenga horoj on je dangor manjor nei hole balok hajar horoj on. Te bagi bhantere siyong dena, hoi ekko well wisher dagi dagai sil til loyon, Buddho pujo don. Se poredi jidukko tenga ugucchon, sigun bekkun ama hiyongotte dan gocchon. Iben ekkan birat nobel ar punyo chetona. E dhoronor gurinei aro onek manye tenga poije padan, bile birthday-tte bhante, ibe mor babar birthday, bile mo nekkor birthday, mokkor birthday, mo pobo nadinor birthday gurinei. Se tengaun sindi gele barot aro ekko couple-e tarar jemon Munna Babu dagi ai, ama Nondo Babu pobo, tara sugato birthday-tte, tara pobo birthday-tte, se tengaun bekkun ama idu transfer guri didon, ekko pillar sponsor gocchon. Edokke guri aro onek jone e dhoronor guri padan. Senotte ibeno je ekkan punyor poriborton, chetonar ekkan poriborton, gom chetona idu, dhormo chetona poriborton oye, ei jinissanore mui appreciate gorong. Emba ekkan punyo ham ami dangor ham gorir, mon puran jinghani bek ibot jokke mui lagei dong. Mo well wisher-une degonde, o, birthday tarday hoto hissu mela sumulongo din, e dhoronor gurinei guri hoto tenga poije pela jai e jabot. O, se tengaun bhante bile 100 ton pattor hinok, ekko pillar bile boji paribo 50,000 tenga, oneke bile 10 bag cement do hini paribo, ek bag do cement hini paribo. E dhoronor guri ekkan punyo chetona jage. Te tara ei je historical, mane historic, mane je ekkan je iye baner ami, itihasik mane jaga baner bijok legir, ibot onekei tenga poije tenga transfer guri don. Bekkuno nang mention guribar noi, video gan lamba obo. Hintu jara jara e jabot senjori nijo birthday, nijo mogor negor birthday, ba hi bap mar birthday, po sabar nadinor birthday, sette je borong Buddho Dhormo Songho nange sroddha loi tenga poije pado, mui sigunore ektal patturu turu aro ashirbad janang. Ejona je jingri pare gom hamanot, punyo hamanot uje esi. O, ekko pattoro jodi hini di parotte oi, 1 ton jodi cement-o hini di parotte oi ek bag, siyen do je punyo. Senotte bana bile lakh lakh tenga dilung, senye noi. Ekko manye lakh tenga dok, aro lakh tenga dok, ekko neye manye te 10 tengayo dok, 10,000-o dok, 5,000-o dok, siyenore ami setto manoi mane welcome guri, mane moitri di. Jemon ek gari ek trip jodi horoli sponsor golle, 25,000 tenga. Te 100tun pattor jodi sponsor guribar mone hole 5,000. Te ek trip jodi sponsor guribatte mone hole ek garit jehetu 200tun ane 10,000. Cement ek bag bile mor, bagi bile mor hissu nei. Cement ek bag bile mui dan gurim 850 tenga. Edokke gurinei, o mui bile, iye bile rod bile 1 quintal dan gurim bi Tata Tiscon, 9,500 haja ecche porondoi ama idu ette ette 9,500 tenga bekkani iye guri garai. E se dhoronor guri je jetton pare senore ami settomanoi mane bekkunore song song moitri loi appreciate guri. Ei je poranor poriborton, chittor poriborton, munissoror monor poriborton, munissoror mane dhormo hittedi munissoror sok huler. Senotte se tengaun indi undi guri hijekkara ari guri no pelenei Buddho dhormo songho soron lonei loi sroddha gurinei guri kormo pholore bichej guri je manye onek kisu ejabot tenga poije dan goron. Se dhoronor tara jibonor special dinunot senotte mui tarare ektal sadhubad aro moitri. E punyo phole jonme jonme tumi sugi oda, mono aja pure do, sug odo, santi odo. Jonme jonme dukko, durdosa, naganakki, obab, onoton, no hulolloi, gorib, ei jinissan tumi honodin lagon no pedagoi. Dhoni mani geni hulot poncho indriyor poripunno bek mon ar poran jinghani lab gurinei guri porom suk nirban lab ok tomar. Iben mui kamona gorong, bek poran bola sugi odok.